Bonjour à tous, bien-aimés en Christ, et soyez les bienvenus sur notre chaîne Vie en Christ. Nous tenons à vous exprimer notre profonde gratitude pour votre présence fidèle, vos prières ferventes et vos dons généreux. C'est grâce à vous que notre communauté grandit, unie dans la foi, et que notre mission d'apporter la lumière de Dieu dans le monde se réalise jour après jour. Ce matin, nous allons nous unir dans la prière pour attirer les bénédictions divines dans nos vies et dans celles de nos proches. Nous croyons fermement que Dieu est à l'écoute de ses enfants et qu'il déverse ses grâces sur ceux qui s'approchent de lui avec un cœur sincère et confiant. Nous allons prier avec ferveur pour que sa main puissante guide chacun de nos pas, qu'elle ouvre les portes de la prospérité, de la paix et de l'amour dans nos foyers et dans nos familles. Votre participation ce matin est précieuse et nous vous encourageons à vous engager pleinement dans cette prière. Prenez un moment pour écrire en commentaire « Je t'aime, mon Dieu, mon roi ». Ce simple acte de foi et d'amour est une déclaration puissante de notre attachement au Seigneur, et nous croyons qu'il sera honoré par cette proclamation. Nous vous invitons également à aimer cette vidéo et à la partager largement. Ensemble, répandons la parole de Dieu et attirons encore plus de bénédictions dans nos vies et dans celles de tous ceux qui nous entourent. Que le Seigneur vous bénisse abondamment pour votre soutien, pour vos prières et pour tout ce que vous faites pour la gloire de son nom. Soyez assurés que vos dons, petits ou grands, sont utilisés pour continuer cette œuvre sainte et que vous participez activement à la diffusion de l'amour et de la miséricorde de Dieu dans le monde. Alors prenez une minute pour vous installer, car nous commençons la prière maintenant. Père céleste, en ce moment sacré, je me tiens devant toi, conscient de la présence du mal qui tente de s'infiltrer dans ma vie. Je viens à toi avec un cœur ouvert, cherchant ta guidance et ta protection. Seigneur, je t'invoque pour briser les chaînes du mal qui cherchent à m'entraver. Que ta lumière divine pénètre les zones d'ombre de ma vie et dissipe toute obscurité. Je te demande de détruire toute influence néfaste qui pourrait nuire à ma marche vers le succès. Que ton Esprit Saint soit répandu sur moi, me fortifiant de l'intérieur. Donne-moi la force de résister aux tentations et de surmonter les obstacles qui se dressent sur mon chemin. Que chaque lien maléfique soit rompu et que ta puissance libératrice me conduise vers la victoire. Père, ouvre la voie du succès devant moi. Guide chacun de mes pas afin que je puisse marcher dans l'accomplissement de ta volonté. Accorde-moi la sagesse nécessaire pour prendre des décisions justes et éclairées. Que ma vie soit un témoignage de ta grâce et de ta puissance transformante. Je place ma confiance en toi, sachant que rien n'est impossible avec toi. Que cette prière soit un acte de foi, et que ta bénédiction repose sur ma vie, me conduisant vers une année de succès, d'accomplissement et de croissance spirituelle. Ô puissant Créateur, en ce moment sacré de communion, je me tourne vers toi avec un cœur rempli d'espérance et de détermination. Je reconnais, Seigneur, que des liens néfastes tentent de restreindre ma croissance et ma prospérité. Aujourd'hui, je me tiens devant toi, prête à recevoir ta libération et ta bénédiction. Au nom de Jésus-Christ, ton Fils bien-aimé et notre Sauveur, je t'invoque, ô Dieu, pour rompre tous les liens qui entravent mon chemin vers la prospérité. Que la puissance de ton esprit brise chaque chaîne et libère ma vie de toute entrave négative. Guide-moi et donne-moi la clarté nécessaire pour discerner les influences néfastes qui cherchent à me retenir. Que ton amour inonde mon être, me purifiant de toute force maléfique et m'emplissant de ton esprit de prospérité. Que cette invocation serve de catalyseur à une année de croissance, d'abondance et de prospérité, tout en restant aligné avec ta volonté divine. Je ressens les entraves diaboliques qui cherchent à entraver ma vie et à m'empêcher d'atteindre la réussite dans tous les domaines. Aujourd'hui, je crie à toi, Seigneur, pour la libération de ces chaînes et la victoire dans ma vie.
Au nom du vainqueur sur toutes les forces du mal, je demande que ta puissance libératrice brise toutes les entraves diaboliques qui limitent ma croissance et mon succès. Que ton Esprit Saint envahisse chaque partie de ma vie, chassant toute influence néfaste et me délivrant des chaînes invisibles qui cherchent à me retenir. Accorde-moi la sagesse nécessaire pour discerner les pièges de l'ennemi et la force pour les surmonter. Que ta lumière divine dissipe les ténèbres qui entourent ma vie, ouvrant ainsi la voie à la réussite dans mes relations, ma carrière, ma santé et tout autre domaine de ma vie. Ô Seigneur, délivre ma vie de toute influence négative, de briser ces chaînes qui m'empêchent de voir la clarté de ton plan divin. Je demande ta puissance de délivrance, que chaque lien de l'adversité soit rompu, que chaque entrave à la réussite soit dissipée par la lumière de ton amour et de ta grâce. Je dépose devant toi mes fardeaux, mes craintes et mes inquiétudes. Je choisis de placer ma confiance en toi, sachant que tu es le Dieu qui brise les chaînes et qui ouvre des portes là où il semble n'y en avoir aucune. Accorde-moi la force de persévérer, la sagesse de comprendre tes voies et la foi pour croire en un avenir de réussite que tu as préparé pour moi. Que cette année soit marquée par ta faveur et ta bénédiction abondante. Que je puisse avancer avec assurance, sachant que tu es avec moi et que rien ne peut résister à ta puissance. Que cette prière soit un témoignage de ma foi en ton pouvoir de changer ma vie. Seigneur de lumière, en cette heure sacrée, je suis reconnaissant de ta souveraineté et de ta puissance. J'implorais ta grâce et ta protection, sachant que des forces obscures cherchent à s'opposer à ma vie. Au nom de Jésus-Christ, mon Rédempteur, je t'invoque pour la victoire sur ces forces et pour triompher tout au long de l'année à venir. Que ta lumière éclaire chaque coin sombre de ma vie, dissipant les ténèbres de l'adversité. Je me place sous ton bouclier divin, confiant en ta protection contre toute force maléfique qui tenterait de s'opposer à ma marche vers la victoire. Accorde-moi, ô Seigneur, la force intérieure nécessaire pour résister aux attaques des forces obscures. Que ton Esprit Saint demeure en moi, me guidant et me fortifiant dans ma foi. Que chaque plan du mal soit déjoué par ton pouvoir inébranlable. Que ma vie soit un hymne de gratitude et de louange à toi, le Dieu qui me conduit toujours à la victoire. Je me tiens devant toi, conscient de la réalité des liens du diable qui cherchent à entraver ma vie. En ce moment, je viens humblement devant ta présence pour demander ta libération et ta délivrance. Au nom puissant de Jésus-Christ, je réclame la victoire sur ces liens maléfiques. Seigneur, je reconnais que je ne peux pas briser ces chaînes par ma propre force, mais avec toi, tout est possible. Je demande que ta puissance libératrice soit à l'œuvre dans ma vie en ce moment même. Que chaque lien du diable soit rompu, que chaque entrave à mon succès soit anéantie par la force de ton amour. Je te prie de me fortifier de l'intérieur par ton Esprit Saint, que chaque aspect de ma vie soit saturé de ta présence, chassant toute influence néfaste et me libérant des entraves qui m'empêchent de marcher vers le succès. Seigneur, guide-moi sur le chemin de la réussite selon ta volonté. Accorde-moi la sagesse nécessaire pour prendre des décisions alignées avec ton plan divin. Que chaque pas que je fais soit marqué par ta grâce et que le succès soit une réalité manifeste dans ma vie. Que cette prière soit un acte de foi et que je puisse avancer avec confiance, sachant que tu es avec moi, brisant les liens du diable sur mon chemin vers le succès. Seigneur de toute miséricorde, je viens implorer ta protection divine face aux obstacles diaboliques qui se dressent sur mon chemin. Au nom puissant de Jésus-Christ, je te supplie de me couvrir de ta présence protectrice et de m'accorder la réussite malgré les défis qui se présentent. Père céleste, je place ma confiance en toi, le rocher sur lequel je peux m'appuyer. Je te prie de déployer ton bouclier divin autour de moi, me préservant des influences maléfiques qui cherchent à semer le doute, la confusion et l'échec. Que ton Esprit Saint demeure en moi, me guidant et me protégeant à chaque étape de ma vie. Je te supplie, ô Dieu, d'accorder la réussite dans tous les aspects de ma vie.
Que tes anges veillent sur moi, me guidant loin des pièges de l'ennemi. Que chaque obstacle diabolique soit surmonté par la puissance de ton nom, et que ma vie soit un témoignage éclatant de ta grâce et de ta victoire. Donne-moi la force de persévérer dans la foi, sachant que tu es avec moi. Que chaque défi soit une occasion de croissance spirituelle, et que ma réussite soit un reflet de ton pouvoir divin, agissant en moi. Que cette supplication soit entendue, et que ma vie soit marquée par ta main bienveillante. Au nom de Jésus-Christ, mon Sauveur, je t'invoque, ô Dieu, pour purifier ma vie et me guider vers l'accomplissement de mes aspirations. Que ta lumière divine inonde chaque recoin de mon être, dissipant toute obscurité et chassant toute influence néfaste qui cherche à s'opposer à mes objectifs. Au pouvoir de ton Esprit Saint, je demande que toute force négative soit brisée, que tout fardeau soit allégé et que toute entrave soit défaite. Seigneur, je te confie mes aspirations et mes rêves. Accorde-moi la clarté nécessaire pour définir des objectifs alignés avec ta volonté. Guide chacun de mes pas, ô Dieu, et permets que ma vie soit marquée par la réalisation de ces objectifs pour la gloire de ton nom. Que ton amour et ta puissance soient mon bouclier contre les influences négatives, que chaque défi devienne une opportunité de croissance et que chaque obstacle soit surmonté par la force de ta main qui agit en moi. Je te remercie, Seigneur, pour ton écoute attentive à cette invocation. Que ma vie soit une déclaration de la réalisation de mes objectifs, témoignant de ta fidélité et de ton soutien constant. Dieu Tout-Puissant, je me présente devant toi avec un cœur rempli de gratitude pour les bénédictions passées et d'espérance pour les jours à venir. Je reconnais, ô Seigneur, que des chaînes maléfiques peuvent tenter de s'attacher à ma vie, entravant la bénédiction et la fructification que tu as prévues pour moi. Au nom puissant de Jésus-Christ, mon Sauveur et Rédempteur, je te prie de briser toutes les chaînes maléfiques qui cherchent à me retenir. Que ta puissance libératrice soit à l'œuvre, rompant chaque lien invisible qui pourrait m'empêcher de vivre une année bénie et fructueuse. Je remets entre tes mains toutes mes préoccupations, mes peurs et mes doutes. Que ta lumière éclaire les zones d'ombre de ma vie, dissipant toute influence néfaste. Que ton Esprit Saint purifie mon être intérieur, me libérant des chaînes de l'oppression et me préparant à recevoir tes bénédictions abondantes. Je réclame, par la foi, que chaque jour soit marqué par ta présence, ton amour et ta faveur. Guide-moi sur le chemin de la réussite, de la croissance spirituelle et de l'accomplissement de ma destinée en toi. Que ta puissance soit à l'œuvre pour défaire chaque lien invisible qui cherche à me retenir dans l'obscurité. Que ton Esprit Saint me guide, me fortifie et m'entoure de ta présence protectrice. Seigneur, je renonce à toute influence maléfique et je me réfugie sous ton aile. Que la lumière de ta vérité dissipe toute obscurité et que ton amour repousse toute force néfaste qui tenterait de s'opposer à ma marche vers le succès. Accorde-moi, ô Dieu, la clarté nécessaire pour discerner ta volonté dans ma vie. Que chaque décision que je prends soit alignée avec ton plan divin, et que ma vie soit un témoignage vivant de ton amour et de ta puissance transformante. Je te supplie d'attirer la réussite dans ma vie, dans tous les domaines qui sont conformes à ta volonté. Que chaque projet soit béni, chaque effort soit guidé par ta sagesse et que la réussite soit une réalité manifeste dans ma vie quotidienne. Je te remercie, Seigneur, pour ta libération et pour l'assurance que la réussite que tu offres est conforme à ton dessein pour ma vie. Seigneur, ouvre la voie vers une saison de réussite. Guide chacun de mes pas, inspire mes décisions et accorde-moi la persévérance nécessaire pour atteindre les objectifs que tu as placés devant moi. Je te remercie, Seigneur, pour ta promesse de délivrance et pour la saison de réussite que tu prépares pour moi. Que cette prière soit le début d'une nouvelle ère de liberté et d'accomplissement pour la gloire de ton nom. Je reconnais, ô Seigneur, qu'il y a des chaînes du mal qui entravent ma vie et limitent mon accès à la réussite que tu as préparée pour moi. Au nom de Jésus-Christ, mon Sauveur et Rédempteur, je te prie de briser ces chaînes du mal
qui cherchent à me retenir. Que ta puissance libératrice soit à l'œuvre dans ma vie, rompant chaque lien invisible qui me lie à l'obscurité. Seigneur, je te confie toutes les influences néfastes, les pensées négatives, les habitudes destructrices et tout ce qui m'empêche de m'épanouir selon ta volonté. Que ton Esprit Saint soit répandu sur moi, me purifiant de l'intérieur et me conduisant vers la lumière de ta vérité. Je choisis de renoncer à tout ce qui va à l'encontre de ton plan parfait pour ma vie. Accorde-moi la force de résister aux tentations, la sagesse pour prendre des décisions justes et la foi pour avancer avec confiance vers une saison de réussite. Seigneur, ouvre les portes de l'opportunité, guide mes pas sur le chemin de la croissance et de l'accomplissement. Que cette saison soit marquée par ta grâce abondante et la manifestation de ton amour dans tous les aspects de ma vie. Au nom de Jésus-Christ, mon Sauveur et Guide, je te prie de délivrer ma vie de toute force négative, de tout obstacle qui pourrait s'opposer à ma prospérité. Que ta lumière éclaire chaque coin sombre de ma vie, chassant toute obscurité et repoussant toute influence maléfique. Seigneur, je place devant toi mes aspirations et mes projets pour cette année. Accorde-moi la sagesse pour planifier selon ta volonté, la persévérance pour travailler avec diligence et la foi pour voir la prospérité fleurir dans ma vie. Que ton Esprit Saint me guide dans toutes mes décisions, m'inspirant à suivre le chemin que tu as tracé pour moi. Que chaque jour soit une occasion de prospérer, de grandir spirituellement, émotionnellement et matériellement. Je te prie, Éternel, d'ouvrir les portes de l'opportunité et de bénir le travail de mes mains. Que cette année soit une saison de prospérité dans tous les domaines de ma vie, pour ta gloire et pour que je puisse être une source de bénédiction pour les autres. Dieu Tout-Puissant, source de liberté et de grâce infinie, je t'invoque également pour briser ces chaînes et m'ouvrir la voie vers une saison de réussite selon ta volonté. Au nom puissant de Jésus-Christ, mon Sauveur et Libérateur, je te prie de délivrer ma vie de toute influence néfaste, de toute entrave qui me retient loin de la plénitude que tu as préparée pour moi. Que ta puissance libératrice agisse, rompant chaque lien invisible qui cherche à me retenir captif du mal. Seigneur, je choisis de renoncer à tout ce qui va à l'encontre de ton plan parfait pour ma vie. Que ton Esprit Saint soit répandu sur moi, me purifiant de l'intérieur et me conduisant vers la liberté que tu promets à ceux qui mettent leur confiance en toi. Ouvre mes yeux à la lumière de ta vérité et accorde-moi la sagesse nécessaire pour discernement. Que chaque aspect de ma vie soit transformé par ton amour, chassant les ténèbres et éclairant le chemin vers le succès. Guide chacun de mes pas, ô Seigneur, vers une saison de réussite où tes bénédictions abondantes se manifestent dans tous les domaines de ma vie. Que je puisse être un témoin vivant de ta grâce et de ta puissance transformante. Au nom puissant de Jésus-Christ, mon Sauveur et Libérateur, je réclame ta puissance de délivrance. Que chaque lien diabolique soit rompu, que chaque entrave à ma victoire soit dissipée par la lumière de ton amour et de ta grâce. Je dépose devant toi toutes les influences néfastes, les pensées destructrices et les liens invisibles qui cherchent à me retenir dans l'obscurité. Que ton Esprit Saint envahisse chaque partie de ma vie, chassant toute influence diabolique et me libérant des chaînes qui cherchent à me retenir. Accorde-moi la sagesse nécessaire pour discerner les pièges de l'ennemi et la force pour les surmonter. Que la lumière de ta vérité dissipe les ténèbres qui entourent ma vie, ouvrant ainsi la voie au triomphe dans toutes les sphères de mon existence. Que chaque plan maléfique soit déjoué et que je marche dans la liberté totale que tu as promise à ceux qui mettent leur confiance en toi. Que ma vie soit un témoignage vibrant de ta puissance libératrice et de ta grâce. Je place ma foi en toi, Seigneur, et je te remercie à l'avance pour la libération et le triomphe que tu vas manifester dans ma vie tout au long de cette année. Dieu Tout-Puissant, source de libération et de triomphe, en ce moment de prière, je me présente devant toi avec un cœur humble, conscient, des liens diaboliques qui cherchent à entraver ma vie.
Au nom puissant de Jésus-Christ, mon Sauveur et Libérateur, je t'invoque pour la délivrance de ces chaînes et pour triompher tout au long de cette année qui s'étend devant moi. Seigneur, je reconnais que je ne peux pas briser ces liens par ma propre force, mais avec toi, tout est possible. Je demande ta puissance libératrice pour agir dans ma vie en ce moment même. Que chaque lien diabolique soit rompu, que chaque entrave à ma victoire soit dissipée par la lumière de ton amour et de ta grâce. Je te remets, ô Seigneur, toutes les influences néfastes, les pensées oppressantes et les liens invisibles qui cherchent à me retenir dans l'obscurité. Que ton Esprit Saint envahisse chaque aspect de ma vie, purifiant, fortifiant et libérant chaque partie de mon être. Accorde-moi la sagesse nécessaire pour discerner les pièges de l'ennemi et la force pour les surmonter. Que la lumière de ta vérité dissipe les ténèbres qui entourent ma vie, ouvrant ainsi la voie au triomphe dans toutes les sphères de mon existence. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite, sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour, pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés, et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartient la puissance et la gloire pour des siècles des siècles. Amen. Psaume 4. Quand je crie, réponds-moi, Dieu de ma justice. Quand j'étais dans la détresse, tu m'as mis au large. Aie pitié de moi, écoute ma prière. Fils des hommes, jusqu'où irez-vous dans l'insulte à ma gloire, l'amour du néant et la course au mensonge? Sachez que le Seigneur s'est choisi un fidèle. Le Seigneur entend quand je crie vers lui. Tremblez et ne péchez pas. Parlez en vos cœurs sur vos couches et faites silence. Offrez des sacrifices de justice et mettez votre confiance dans le Seigneur. Beaucoup disent, qui nous fera voir le bonheur? Fais lever sur nous la lumière de ta face, Seigneur. Tu mets dans mon cœur plus de joie qu'ils n'en ont quand abondent leur froment et leur vin. Je me couche et aussitôt je m'endors en paix, car toi seul, Seigneur, tu me fais habiter en sécurité. Psaume 5. Prête l'oreille à mes paroles, Seigneur, entends ma plainte. Sois attentif à mon cri, mon roi et mon Dieu. C'est à toi que je prie. Seigneur, dès le matin, tu entends ma voix. Dès le matin, je me tourne vers toi et j'attends. Car tu n'es pas un Dieu qui prenne plaisir au mal. Chez toi, le méchant n'est pas le bienvenu. Les arrogants ne tiennent pas devant ton regard. Tu détestes tous les malfaiteurs. Tu fais périr ceux qui profèrent des mensonges. Le Seigneur abhorre l'homme de sang et de ruse. Mais moi, par ta grande bonté, je vais à ta maison. Je me prosterne dans ton saint temple dans la crainte de toi. Seigneur, conduis-moi dans ta justice à cause de mes ennemis. Aplanis ta route devant moi. Car il n'y a rien de vrai dans leur bouche. Leur cœur est rempli de malice. Leur gosier est un sépulcre ouvert. Ils ont sur les lèvres des paroles flatteuses. Frappe-les comme des coupables, ô Dieu. Que leur propre dessein les précipite. Pour leurs nombreux crimes, disperse-les, car ils se sont révoltés contre toi. Alors tous ceux qui se réfugient en toi se réjouiront, ils crieront de joie à toujours, et tu les protégeras. Tu seras un sujet de joie pour ceux qui aiment ton nom. Car tu bénis le juste, Seigneur, tu l'entoures de ta faveur comme d'un bouclier. Psaume 6. Seigneur, ne me reprends pas dans ta colère, et ne me châtie pas dans ta fureur. Aie pitié de moi, Seigneur, car je suis sans force. Guéris-moi, Seigneur, car mes os sont tremblants. Mon âme est toute troublée, et toi, Seigneur, jusques à quand? Reviens, Seigneur, délivre mon âme, sauve-moi à cause de ta miséricorde, car celui qui meurt n'a plus ton souvenir. Qui te louera dans le séjour des morts? Je m'épuise à force de gémir. Chaque nuit, je baigne ma couche, de mes larmes j'arrose mon lit. Mon œil se consume de chagrin. Il a vieilli à cause de tous mes adversaires. Éloignez-vous de moi, vous tous qui faites le mal, car le Seigneur entend la voix de mes pleurs. Le Seigneur entend ma supplication. Le Seigneur accueille ma prière. Tous mes ennemis seront confondus, saisis d'effroi. Ils reculeront tout à coup confondus. Psaume 7. Seigneur mon Dieu, c'est en toi que je cherche refuge. Sauve-moi de tous mes persécuteurs et délivre-moi
de peur qu'il ne me déchire comme un lion, me dévorant sans que personne ne vienne à mon secours. Seigneur mon Dieu, si j'ai fait cela, si mes mains ont commis l'iniquité, si j'ai rendu le mal à celui qui était en paix avec moi, ou si j'ai dépouillé celui qui m'opprimait sans raison, que l'ennemi me poursuive et m'atteigne, qu'il foule à terre ma vie et qu'il couche ma gloire dans la poussière. Pause. Lève-toi, Seigneur, dans ta colère, relève-toi contre la fureur de mes adversaires. Réveille-toi pour me défendre, car tu as ordonné le jugement. Que l'assemblée des peuples t'environne et remonte à cause d'elle sur ton trône. Le Seigneur juge les peuples. Seigneur, rends-moi justice selon ma droiture, selon mon intégrité. Mets fin à la méchanceté des méchants et affermis le juste, toi qui sondes les cœurs et les reins, Dieu juste. Mon bouclier est en Dieu, qui sauve ceux dont le cœur est droit. Dieu est un juste juge, un Dieu qui s'indigne en tout temps. Si le méchant ne se convertit pas, il aiguise son glaive, il bande son arc et il vise. Il dirige sur lui des traits meurtriers, il rend ses flèches brûlantes. Voici, le méchant est en travail pour enfanter le mal. Il conçoit l'iniquité et il enfante le mensonge. Il ouvre une fosse, il la creuse, et il tombe dans la fosse qu'il a faite. Son iniquité retombe sur sa tête, et sa violence descend sur son front. Je louerai le Seigneur à cause de sa justice. Je chanterai le nom du Seigneur, le Très-Haut. Psaume 8. Seigneur, notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Ta majesté domine le ciel. Par la bouche des enfants et des nourrissons, tu as fondé ta gloire, pour confondre tes adversaires, pour réduire au silence l'ennemi et le vengeur. Quand je contemple les cieux, ouvrage de tes mains, la lune et les étoiles que tu as créées, qu'est-ce que l'homme, pour que tu te souviennes de lui, et le Fils de l'homme, pour que tu prennes garde à lui? Tu l'as fait de peu inférieur à Dieu, et tu l'as couronné de gloire et d'honneur. Tu lui as donné la domination sur les œuvres de tes mains. Tu as tout mis sous ses pieds, les brebis comme les bœufs, et même les bêtes sauvages, les oiseaux du ciel et les poissons de la mer, tous ceux qui parcourent les sentiers des mers. Seigneur, notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Psaume 9. Je te loue, Seigneur, de tout mon cœur. Je raconte toutes tes merveilles. Je me réjouis et je triomphe en toi. Je chante des louanges à ton nom, ô Très-Haut. Quand mes ennemis reculent, ils chancellent et périssent devant ta face, car tu as jugé ma cause et ma justice. Tu sièges sur le trône, juge juste. Tu réprimes les nations, tu détruis les méchants. Tu effaces leur nom pour toujours et à perpétuité. Les ennemis ont été anéantis, leurs villes ont été détruites, leur souvenir a disparu. Mais le Seigneur règne pour toujours. Il a préparé son trône pour le jugement. Il jugera le monde avec justice, il jugera les peuples avec équité. Le Seigneur est un refuge pour l'opprimé, un refuge en temps de détresse. Ceux qui connaissent ton nom se confient en toi, car tu n'abandonnes pas ceux qui te cherchent, Seigneur. Chantez à l'Éternel qui habite à Sion. Annoncez parmi les peuples ses hauts faits. Car celui qui venge le sang a égard à la mémoire des malheureux. Il ne les oublie pas, il n'oublie pas leurs cris. Seigneur, aie pitié de moi. Regarde mon affliction, toi qui me soulages de mes ennemis. Enlève-moi des portes de la mort, pour que je publie toutes tes louanges dans les portes de la fille de Sion, et que je me réjouisse de ton salut. Les nations sont enfoncées dans la fosse qu'elles ont faite, le piège qu'elles ont tendu a saisi leurs pieds. Le Seigneur s'est manifesté, il a exercé le jugement. Les méchants sont pris dans l'œuvre de leurs mains. Les méchants retourneront au séjour des morts, tous les peuples qui oublient Dieu. Car le pauvre n'est pas oublié pour toujours, et l'espérance des malheureux ne périt pas à jamais. Lève-toi, Seigneur, que l'homme ne triomphe pas, que les nations soient jugées devant toi. Mets-les dans la crainte, Seigneur, que les nations sachent qu'elles ne sont que des hommes. Psaume 10. Pourquoi, Seigneur, es-tu éloigné? Pourquoi te caches-tu en temps de détresse? Dans l'arrogance, le méchant poursuit le pauvre, qu'il soit pris dans les pièges qu'ils ont formés. Car le méchant se glorifie de son désir, le voleur maudit le Seigneur et le méprise. Le méchant dit dans son cœur, Dieu n'en tient pas compte. Il n'y a pas de Dieu. Voilà tous ses pensées.
Ces voies réussissent à tout moment. Tes jugements sont loin de sa vue. Tous ses ennemis souffrent de son mépris. Il dit dans son cœur, « Je ne chancellerai pas, je ne serai jamais dans la détresse. » Sa bouche est pleine de malédictions, de tromperies et de fraudes. Sous sa langue se trouve l'iniquité et l'impiété. Il se tient en embuscade dans les villages, dans les caches des meurtres, pour tuer les innocents. Ses yeux épient le malheureux. Il se couche en embuscade comme un lion dans sa tanière. Il se tient en embuscade pour saisir le pauvre. Il saisit le pauvre en le tirant dans ses pièges. Il se courbe, il se penche, et le misérable tombe dans ses griffes. Il dit dans son cœur, « Dieu a oublié, il a caché son visage, il ne verra jamais cela. Lève-toi, Seigneur. Dieu, élève ta main. N'oublie pas les malheureux. Pourquoi le méchant méprise-t-il Dieu? Dit-il dans son cœur, « Tu n'en rendras pas compte, mais toi, tu vois la misère et la douleur pour les prendre en main. C'est toi qui es l'espoir du pauvre, c'est toi qui fais justice de l'opprimé. Brise le bras du méchant et du malfaisant. Cherche son iniquité jusqu'à ce que tu ne la trouves plus. Le Seigneur est roi à jamais et pour l'éternité. Les nations ont disparu de son pays. Seigneur, tu entends les désirs des opprimés, tu encourages leur cœur, tu écoutes leurs cris pour faire justice au père et à l'orphelin, pour que l'homme de la terre ne continue plus à faire violence. Psaume 11. Je cherche refuge en l'Éternel. Comment pouvez-vous me dire, fuis dans vos montagnes comme un oiseau? Car voici, les méchants tendent l'arc, ils ajustent leurs flèches sur la corde pour tirer dans l'ombre sur ceux qui ont le cœur droit. Quand les fondements sont renversés, le juste, que ferait-il? L'Éternel est dans son saint temple, l'Éternel a son trône dans les cieux. Ses yeux regardent, ses paupières sondent les fils de l'homme. L'Éternel sonde le juste. Il est le méchant et celui qui se plaît à la violence. Il fait pleuvoir sur les méchants des charbons, du feu et du soufre. Un vent brûlant, c'est le calice qu'ils ont en partage. Car l'Éternel est juste, il aime la justice. Les hommes droits contempleront sa face. Psaume 12. Sauve, Seigneur! Car les hommes pieux s'en vont, les fidèles disparaissent parmi les fils de l'homme. On se dit des faussetés les uns aux autres, on a sur les lèvres des paroles flatteuses, on parle avec un cœur double. Que le Seigneur extermine toutes les lèvres flatteuses, la langue qui parle avec arrogance, ceux qui disent « Par notre langue nous sommes puissants, nos lèvres sont à nous. Qui serait notre maître ?» À cause de la détresse des affligés et des gémissements des pauvres maintenant, dit le Seigneur, je me lève, je veux la délivrer de ceux qui la traitent avec mépris. Les paroles du Seigneur sont des paroles pures, un argent éprouvé sur terre au creuset et 7 fois épuré. Toi, Seigneur, tu les garderas, tu les préserveras de cette race à jamais. Les méchants rôdent de toutes parts quand la bassesse règne parmi les fils de l'homme. Psaume 13. Jusqu'à quand, Seigneur, m'oublieras-tu sans cesse? Jusqu'à quand me cacheras-tu ta face? Jusqu'à quand aurai-je des soucis dans mon âme et chaque jour des chagrins dans mon cœur? Jusqu'à quand mon ennemi s'élèvera-t-il contre moi? Regarde, réponds-moi, Seigneur mon Dieu. Donne la lumière à mes yeux, afin que je ne m'endorme pas du sommeil de la mort, afin que mon ennemi ne dise pas « Je l'ai vaincu » et que mes adversaires ne se réjouissent pas si je chancelle. Moi, j'ai confiance en ta bonté, j'ai de l'allégresse dans le cœur à cause de ton salut. Je chante au Seigneur, car il m'a fait du bien. Psaume 14. L'insensé dit en son cœur, il n'y a point de Dieu. Ils se sont corrompus, ils ont commis des actions abominables. Il n'en est aucun qui fasse le bien. Le Seigneur du haut des cieux regarde les fils de l'homme, pour voir s'il y a quelqu'un qui soit intelligent, qui cherche Dieu. Tous sont égarés, tous sont pervertis. Il n'en est aucun qui fasse le bien, pas même un seul. Tous ceux qui commettent l'injustice n'ont-ils pas de connaissance? Ils dévorent mon peuple comme ils mangent du pain. Ils n'invoquent pas le Seigneur. Alors ils trembleront d'épouvante, car Dieu est avec la race juste. Vous bafouez le projet du malheureux, mais le Seigneur est son refuge. Oh! Qui fera venir de Sion la délivrance d'Israël? Quand le Seigneur ramènera les captifs de son peuple, Jacob sera dans l'allégresse, Israël se réjouira. Psaume 15. Seigneur, qui séjournera dans ta tente?
Qui demeurera sur ta montagne sainte? Celui qui marche dans l'intégrité, qui pratique la justice et qui dit la vérité selon son cœur. Il ne calomnie pas avec sa langue, il ne fait pas de mal à son prochain, et il ne jette pas l'opprobre sur son voisin. Il regarde avec mépris celui qui est méprisable, mais il honore ceux qui craignent le Seigneur. Il ne se rétracte pas s'il fait un serment à son préjudice. Il n'exige pas d'intérêt pour son argent, et il n'accepte pas de don contre l'innocent. Celui qui se conduit ainsi ne chancelle jamais. Psaume 16. Garde-moi, ô Dieu, car je cherche refuge en toi. Je dis au Seigneur, tu es mon Seigneur, tu es mon souverain bien. Les saints qui sont dans le pays, les hommes pieux sont l'objet de toute mon affection. On multiplie les idoles, on court après des dieux étrangers, je ne répands pas leur libation de sang, je ne mets pas leur nom sur mes lèvres. Le Seigneur est mon partage et mon calice, c'est toi qui m'assures mon lot. Un héritage délicieux m'est échu, une belle possession m'est accordée. Je bénis le Seigneur mon conseiller, la nuit même mon cœur m'exhorte. J'ai constamment le Seigneur sous mes yeux. Quand il est à ma droite, je ne chancelle pas. Aussi mon cœur est dans la joie, mon esprit dans l'allégresse, et mon corps repose en sécurité. Car tu ne livreras pas mon âme au séjour des morts, tu ne permettras pas que ton fidèle voie la corruption. Tu me feras connaître le sentier de la vie. Il y a d'abondantes joies devant ta face, des délices éternelles à ta droite. Psaume 17. Écoute, Seigneur, la justice, sois attentif à mon cri, prête l'oreille à ma prière faite sans lèvres trompeuses. Que ma justice paraisse devant ta face, que tes yeux contemplent mon intégrité. Si tu sondes mon cœur, si tu le visites la nuit, si tu m'éprouves, tu ne trouveras rien. Ma pensée n'est pas ce que dit ma bouche. Quant aux actions des hommes, conformément à la parole de tes lèvres, je me suis gardé des sentiers des violents. Mes pas sont fermes dans tes sentiers, mes pieds ne chancellent point. Je t'invoque, car tu m'exauces, ô Dieu. Incline vers moi ton oreille, écoute ma parole. Signale ta bonté, toi qui sauves ceux qui cherchent un refuge et qui délivrent de leurs adversaires par ta droite. Garde-moi comme la prunelle de l'œil, protège-moi à l'ombre de tes ailes contre les méchants qui me persécutent, contre mes ennemis acharnés qui m'environnent. Ils ferment leur cœur à la pitié, leurs bouches parlent avec arrogance. Ils sont sur nos pas, déjà ils nous entourent, ils nous épient pour nous terrasser. On dirait un lion avide de déchirer, un lionceau aux aguets dans son repère. Lève-toi, Seigneur, marche à sa rencontre, renverse-le. Délivre-moi du méchant par ton glaive. Psaume 19. Les cieux racontent la gloire de Dieu, et l'étendue manifeste l'œuvre de ses mains. Le jour en instruit un autre jour, la nuit en donne connaissance à une autre nuit. Ce n'est pas un langage, ce ne sont pas des paroles, leur voix n'est point entendue, mais leur retentissement parcourt toute la terre. Leurs accents vont aux extrémités du monde, où il a dressé une tente pour le soleil. Et le soleil, semblable à un époux qui sort de sa chambre, s'élance dans la carrière avec la joie d'un héros. Il se lève à une extrémité des cieux, et achève sa course à l'autre extrémité, rien ne se dérobe à sa chaleur. La loi de l'Éternel est parfaite, elle restaure l'âme. Le témoignage de l'Éternel est véritable, il rend sage l'ignorant. Les ordonnances de l'Éternel sont droites, elles réjouissent le cœur. Les commandements de l'Éternel sont purs, ils éclairent les yeux. La crainte de l'Éternel est pure, elle subsiste à toujours. Les jugements de l'Éternel sont vrais, ils sont tous justes. Ils sont plus précieux que l'or, que beaucoup d'or fin. Ils sont plus doux que le miel, que celui qui coule des rayons. Ton serviteur aussi en reçoit instruction. Pour qui les observe, la récompense est grande. Qui connaît ses égarements? Pardonne-moi ce que j'ignore. Préserve aussi ton serviteur des orgueilleux, qu'il ne domine point sur moi. Alors je serai intègre, innocent de grands péchés. Reçois favorablement les paroles de ma bouche et les sentiments de mon cœur, ô Éternel, mon rocher et mon libérateur. Psaume 20. Que l'Éternel t'exauce au jour de la détresse, que le nom du Dieu de Jacob te protège, que du sanctuaire il t'envoie du secours, que de Sion il te soutienne, qu'il se souvienne de toutes tes offrandes et qu'il agrée tes holocaustes. Pause.
qu'il te donne ce que ton cœur désire, et qu'il accomplisse tous tes desseins. Nous nous réjouirons de ton salut, nous lèverons l'étendard au nom de notre Dieu. L'Éternel exaucera tous tes vœux. Je sais déjà que l'Éternel sauve son oint. Il l'exaucera des cieux de sa sainte demeure, par le secours puissant de sa droite. Ceux-ci s'appuient sur leurs chars, ceux-là sur leurs chevaux. Nous invoquons le nom de l'Éternel, notre Dieu. Eux, ils plient et ils tombent. Nous tenons ferme et restons debout. Éternel, sauve le roi, qu'il nous exauce quand nous l'invoquons. Psaume 41. Heureux celui qui s'intéresse aux pauvres. Au jour du malheur, l'Éternel le délivre. L'Éternel le garde et lui conserve la vie. Il est heureux sur la terre, et tu ne le livres pas au bon plaisir de ses ennemis. L'Éternel le soutient sur son lit de douleur. Tu le soulages dans toutes ses maladies. Je dis, Éternel, aie pitié de moi. Guéris mon âme, car j'ai péché contre toi. Mes ennemis disent méchamment de moi. Quand mourra-t-il? Quand périra son nom? Si quelqu'un vient me voir, il parle faussement. Il recueille des sujets de médire. Il s'en va et il parle au dehors. Tous mes ennemis chuchotent entre eux contre moi. Ils pensent que mon malheur causera ma ruine. Il est dangereusement atteint. Le voilà couché, il ne se relèvera pas. Celui-là même avec qui j'étais en paix, qui avait ma confiance et qui mangeait mon pain, lève le talon contre moi. Toi, Éternel, aie pitié de moi et relève-moi, et je leur rendrai ce qu'ils méritent. Par là je connaîtrai que tu m'aimes, si mon ennemi ne triomphe pas de moi. Tu m'as soutenu à cause de mon intégrité, et tu m'as placé pour toujours en ta présence. Béni soit l'Éternel, le Dieu d'Israël, d'éternité en éternité. Amen, Amen. Psaume 91. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis au Seigneur, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du piège de l'oiseleur, de la peste et de la dévastation. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. 5. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni les flèches qui volent le jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté, et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, Seigneur, tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucune plaie n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur leurs mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur la vipère. Tu fouleras le jeune lion et le serpent. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai, et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite, sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour, pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés, et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartient la puissance et la gloire pour des siècles des siècles. Amen. Psaume 4. Quand je crie, réponds-moi, Dieu de ma justice. Quand j'étais dans la détresse, tu m'as mis au large. Aie pitié de moi, écoute ma prière. Fils des hommes, jusqu'où irez-vous dans l'insulte à ma gloire, l'amour du néant et la course au mensonge? Sachez que le Seigneur s'est choisi un fidèle. Le Seigneur entend quand je crie vers lui. Tremblez et ne péchez pas. Parlez en vos cœurs sur vos couches et faites silence. Offrez des sacrifices de justice et mettez votre confiance dans le Seigneur. Beaucoup disent, qui nous fera voir le bonheur? Fais lever sur nous la lumière de ta face, Seigneur. Tu mets dans mon cœur plus de joie qu'ils n'en ont quand abondent leur froment et leur vin. Je me couche et aussitôt je m'endors en paix, car toi seul, Seigneur, tu me fais habiter en sécurité. Psaume 5. Prête l'oreille à mes paroles, Seigneur, entends ma plainte. Sois attentif à mon cri, mon roi et mon Dieu. C'est à toi que je prie.
Seigneur, dès le matin, tu entends ma voix. Dès le matin, je me tourne vers toi et j'attends. Car tu n'es pas un Dieu qui prenne plaisir au mal. Chez toi, le méchant n'est pas le bienvenu. Les arrogants ne tiennent pas devant ton regard. Tu détestes tous les malfaiteurs. Tu fais périr ceux qui profèrent des mensonges. Le Seigneur abhorre l'homme de sang et de ruse. Mais moi, par ta grande bonté, je vais à ta maison. Je me prosterne dans ton saint temple dans la crainte de toi. Seigneur, conduis-moi dans ta justice à cause de mes ennemis. Aplanis ta route devant moi. Car il n'y a rien de vrai dans leur bouche. Leur cœur est rempli de malice. Leur gosier est un sépulcre ouvert. Ils ont sur les lèvres des paroles flatteuses. Frappe-les comme des coupables, ô Dieu, que leur propre dessein les précipite. Pour leurs nombreux crimes, disperse-les, car ils se sont révoltés contre toi. Alors tous ceux qui se réfugient en toi se réjouiront, ils crieront de joie à toujours, et tu les protégeras. Tu seras un sujet de joie pour ceux qui aiment ton nom. Car tu bénis le juste, Seigneur, tu l'entoures de ta faveur comme d'un bouclier. Psaume 6. Seigneur, ne me reprends pas dans ta colère, et ne me châtie pas dans ta fureur. Aie pitié de moi, Seigneur, car je suis sans force. Guéris-moi, Seigneur, car mes os sont tremblants. Mon âme est toute troublée, et toi, Seigneur, jusques à quand? Reviens, Seigneur, délivre mon âme, sauve-moi à cause de ta miséricorde, car celui qui meurt n'a plus ton souvenir. Qui te louera dans le séjour des morts? Je m'épuise à force de gémir. Chaque nuit, je baigne ma couche. De mes larmes, j'arrose mon lit. Mon œil se consume de chagrin. Il a vieilli à cause de tous mes adversaires. Éloignez-vous de moi, vous tous qui faites le mal, car le Seigneur entend la voix de mes pleurs. Le Seigneur entend ma supplication. Le Seigneur accueille ma prière. Tous mes ennemis seront confondus, saisis d'effroi. Ils reculeront tout à coup confondus. Psaume 7. Seigneur mon Dieu, c'est en toi que je cherche refuge. Sauve-moi de tous mes persécuteurs et délivre-moi, de peur qu'ils ne me déchirent comme un lion, me dévorant sans que personne ne vienne à mon secours. Seigneur mon Dieu, si j'ai fait cela, si mes mains ont commis l'iniquité, si j'ai rendu le mal à celui qui était en paix avec moi, ou si j'ai dépouillé celui qui m'opprimait sans raison, que l'ennemi me poursuive et m'atteigne, qu'il foule à terre ma vie et qu'il couche ma gloire dans la poussière. Pause. Lève-toi, Seigneur, dans ta colère, relève-toi contre la fureur de mes adversaires. Réveille-toi pour me défendre, car tu as ordonné le jugement. Que l'assemblée des peuples t'environne et remonte à cause d'elle sur ton trône. Le Seigneur juge les peuples. Seigneur, rends-moi justice selon ma droiture, selon mon intégrité. Mets fin à la méchanceté des méchants et affermis le juste, toi qui sondes les cœurs et les reins, Dieu juste. Mon bouclier est en Dieu, qui sauve ceux dont le cœur est droit. Dieu est un juste juge, un Dieu qui s'indigne en tout temps. Si le méchant ne se convertit pas, il aiguise son glaive, il bande son arc et il vise. Il dirige sur lui des traits meurtriers, il rend ses flèches brûlantes. Voici, le méchant est en travail pour enfanter le mal. Il conçoit l'iniquité et il enfante le mensonge. Il ouvre une fosse, il la creuse, et il tombe dans la fosse qu'il a faite. Son iniquité retombe sur sa tête, et sa violence descend sur son front. Je louerai le Seigneur à cause de sa justice. Je chanterai le nom du Seigneur, le Très-Haut. Psaume 8. Seigneur, notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Ta majesté domine le ciel. Par la bouche des enfants et des nourrissons, tu as fondé ta gloire, pour confondre tes adversaires, pour réduire au silence l'ennemi et le vengeur. Quand je contemple les cieux, ouvrage de tes mains, la lune et les étoiles que tu as créées, qu'est-ce que l'homme, pour que tu te souviennes de lui, et le Fils de l'homme, pour que tu prennes garde à lui? Tu l'as fait de peu inférieur à Dieu, et tu l'as couronné de gloire et d'honneur. Tu lui as donné la domination sur les œuvres de tes mains. Tu as tout mis sous ses pieds, les brebis comme les bœufs, et même les bêtes sauvages, les oiseaux du ciel et les poissons de la mer, tous ceux qui parcourent les sentiers des mers. Seigneur, notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre.
Psaume 9. Je te loue, Seigneur, de tout mon cœur. Je raconte toutes tes merveilles. Je me réjouis et je triomphe en toi. Je chante des louanges à ton nom, ô Très-Haut. Quand mes ennemis reculent, ils chancellent et périssent devant ta face. Car tu as jugé ma cause et ma justice. Tu sièges sur le trône, juge juste. Tu réprimes les nations, tu détruis les méchants. Tu effaces leur nom pour toujours et à perpétuité. Les ennemis ont été anéantis, leurs villes ont été détruites, leur souvenir a disparu. Mais le Seigneur règne pour toujours. Il a préparé son trône pour le jugement. Il jugera le monde avec justice, il jugera les peuples avec équité. Le Seigneur est un refuge pour l'opprimé, un refuge en temps de détresse. Ceux qui connaissent ton nom se confient en toi, car tu n'abandonnes pas ceux qui te cherchent, Seigneur. Chantez à l'Éternel qui habite à Sion. Annoncez parmi les peuples ses hauts faits. Car celui qui venge le sang a égard à la mémoire des malheureux. Il ne les oublie pas, il n'oublie pas leurs cris. Seigneur, aie pitié de moi. Regarde mon affliction, toi qui me soulages de mes ennemis. Enlève-moi des portes de la mort, pour que je publie toutes tes louanges dans les portes de la fille de Sion, et que je me réjouisse de ton salut. Les nations sont enfoncées dans la fosse qu'elles ont faite, le piège qu'elles ont tendu a saisi leurs pieds. Le Seigneur s'est manifesté, il a exercé le jugement. Les méchants sont pris dans l'œuvre de leurs mains. Les méchants retourneront au séjour des morts, tous les peuples qui oublient Dieu. Car le pauvre n'est pas oublié pour toujours, et l'espérance des malheureux ne périt pas à jamais. Lève-toi, Seigneur, que l'homme ne triomphe pas, que les nations soient jugées devant toi. Mets-les dans la crainte, Seigneur, que les nations sachent qu'elles ne sont que des hommes. Psaume 10. Pourquoi, Seigneur, es-tu éloigné? Pourquoi te caches-tu en temps de détresse? Dans l'arrogance, le méchant poursuit le pauvre, qu'il soit pris dans les pièges qu'ils ont formés. Car le méchant se glorifie de son désir, le voleur maudit le Seigneur et le méprise. Le méchant dit dans son cœur, Dieu n'en tient pas compte. Il n'y a pas de Dieu. Voilà tous ses pensées. Ceux voix réussissent à tout moment. Tes jugements sont loin de sa vue. Tous ses ennemis souffrent de son mépris. Il dit dans son cœur, « Je ne chancellerai pas, je ne serai jamais dans la détresse. » Sa bouche est pleine de malédictions, de tromperies et de fraudes. Sous sa langue se trouve l'iniquité et l'impiété. Il se tient en embuscade dans les villages, dans les caches des meurtres, pour tuer les innocents. Ses yeux épient le malheureux. Il se couche en embuscade comme un lion dans sa tanière. Il se tient en embuscade pour saisir le pauvre. Il saisit le pauvre en le tirant dans ses pièges. Il se courbe, il se penche, et le misérable tombe dans ses griffes. Il dit dans son cœur, « Dieu a oublié, il a caché son visage, il ne verra jamais cela. » Lève-toi, Seigneur. Dieu, élève ta main. N'oublie pas les malheureux. Pourquoi le méchant méprise-t-il Dieu? Dit-il dans son cœur, « Tu n'en rendras pas compte, mais toi, tu vois la misère et la douleur pour les prendre en main. C'est toi qui es l'espoir du pauvre, c'est toi qui fais justice de l'opprimé. Brise le bras du méchant et du malfaisant. Cherche son iniquité jusqu'à ce que tu ne la trouves plus. Le Seigneur est roi à jamais et pour l'éternité. Les nations ont disparu de son pays. Seigneur, tu entends les désirs des opprimés, tu encourages leur cœur, tu écoutes leurs cris pour faire justice au père et à l'orphelin, pour que l'homme de la terre ne continue plus à faire violence. Psaume 11. Je cherche refuge en l'Éternel. Comment pouvez-vous me dire, fuis dans vos montagnes comme un oiseau? Car voici, les méchants tendent l'arc, ils ajustent leurs flèches sur la corde pour tirer dans l'ombre sur ceux qui ont le cœur droit. Quand les fondements sont renversés, le juste, que ferait-il? L'Éternel est dans son saint temple, l'Éternel a son trône dans les cieux. Ses yeux regardent, ses paupières sondent les fils de l'homme. L'Éternel sonde le juste. Il est le méchant et celui qui se plaît à la violence. Il fait pleuvoir sur les méchants des charbons, du feu et du soufre. Un vent brûlant, c'est le calice qu'ils ont en partage. Car l'Éternel est juste, il aime la justice. Les hommes droits contempleront sa face. Psaume 12. Sauve, Seigneur,
Car les hommes pieux s'en vont, les fidèles disparaissent parmi les fils de l'homme. On se dit des faussetés les uns aux autres, on a sur les lèvres des paroles flatteuses, on parle avec un cœur double. Que le Seigneur extermine toutes les lèvres flatteuses, la langue qui parle avec arrogance, ceux qui disent « Par notre langue nous sommes puissants, nos lèvres sont à nous. Qui serait notre maître ?» À cause de la détresse des affligés et des gémissements des pauvres maintenant, dit le Seigneur, je me lève, je veux la délivrer de ceux qui la traitent avec mépris. Les paroles du Seigneur sont des paroles pures, un argent éprouvé sur terre au creuset et 7 fois épuré. Toi, Seigneur, tu les garderas, tu les préserveras de cette race à jamais. Les méchants rôdent de toutes parts quand la bassesse règne parmi les fils de l'homme. Psaume 13. Jusqu'à quand, Seigneur, m'oublieras-tu sans cesse? Jusqu'à quand me cacheras-tu ta face? Jusqu'à quand aurai-je des soucis dans mon âme et chaque jour des chagrins dans mon cœur? Jusqu'à quand mon ennemi s'élèvera-t-il contre moi? Regarde, réponds-moi, Seigneur mon Dieu. Donne la lumière à mes yeux, afin que je ne m'endorme pas du sommeil de la mort, afin que mon ennemi ne dise pas « je l'ai vaincu » et que mes adversaires ne se réjouissent pas si je chancelle. Moi, j'ai confiance en ta bonté. J'ai de l'allégresse dans le cœur à cause de ton salut. Je chante au Seigneur, car il m'a fait du bien. Psaume 14. L'insensé dit en son cœur, il n'y a point de Dieu. Ils se sont corrompus, ils ont commis des actions abominables. Il n'en est aucun qui fasse le bien. Le Seigneur du haut des cieux regarde les fils de l'homme, pour voir s'il y a quelqu'un qui soit intelligent, qui cherche Dieu. Tous sont égarés, tous sont pervertis. Il n'en est aucun qui fasse le bien, pas même un seul. Tous ceux qui commettent l'injustice n'ont-ils pas de connaissance? Ils dévorent mon peuple comme ils mangent du pain. Ils n'invoquent pas le Seigneur. Alors ils trembleront d'épouvante, car Dieu est avec la race juste. Vous bafouez le projet du malheureux, mais le Seigneur est son refuge. Oh! Qui fera venir de Sion la délivrance d'Israël? Quand le Seigneur ramènera les captifs de son peuple, Jacob sera dans l'allégresse, Israël se réjouira. Psaume 15. Seigneur, qui séjournera dans ta tente? Qui demeurera sur ta montagne sainte? Celui qui marche dans l'intégrité, qui pratique la justice et qui dit la vérité selon son cœur. Il ne calomnie pas avec sa langue, il ne fait pas de mal à son prochain, et il ne jette pas l'opprobre sur son voisin. Il regarde avec mépris celui qui est méprisable, mais il honore ceux qui craignent le Seigneur. Il ne se rétracte pas s'il fait un serment à son préjudice. Il n'exige pas d'intérêt pour son argent, et il n'accepte pas de don contre l'innocent. Celui qui se conduit ainsi ne chancelle jamais. Psaume 16. Garde-moi, ô Dieu, car je cherche refuge en toi. Je dis au Seigneur, tu es mon Seigneur, tu es mon souverain bien. Les saints qui sont dans le pays, les hommes pieux sont l'objet de toute mon affection. On multiplie les idoles, on court après des dieux étrangers, je ne répands pas leur libation de sang, je ne mets pas leur nom sur mes lèvres. Le Seigneur est mon partage et mon calice, c'est toi qui m'assures mon lot. Un héritage délicieux m'est échu, une belle possession m'est accordée. Je bénis le Seigneur mon conseiller, la nuit même mon cœur m'exhorte. J'ai constamment le Seigneur sous mes yeux. Quand il est à ma droite, je ne chancelle pas. Aussi mon cœur est dans la joie, mon esprit dans l'allégresse, et mon corps repose en sécurité. Car tu ne livreras pas mon âme au séjour des morts. Tu ne permettras pas que ton fidèle voie la corruption. Tu me feras connaître le sentier de la vie. Il y a d'abondantes joies devant ta face, des délices éternelles à ta droite. Psaume 17. Écoute, Seigneur, la justice, sois attentif à mon cri, prête l'oreille à ma prière faite sans lèvres trompeuses. Que ma justice paraisse devant ta face, que tes yeux contemplent mon intégrité. Si tu sondes mon cœur, si tu le visites la nuit, si tu m'éprouves, tu ne trouveras rien. Ma pensée n'est pas ce que dit ma bouche. Quant aux actions des hommes, conformément à la parole de tes lèvres, je me suis gardé des sentiers des violents. Mes pas sont fermes dans tes sentiers, mes pieds ne chancellent point. Je t'invoque, car tu m'exauces, ô Dieu. Incline vers moi ton oreille, écoute ma parole. Signale ta bonté,
toi qui sauves ceux qui cherchent un refuge et qui délivres de leurs adversaires par ta droite. Garde-moi comme la prunelle de l'œil, protège-moi à l'ombre de tes ailes contre les méchants qui me persécutent, contre mes ennemis acharnés qui m'environnent. Ils ferment leur cœur à la pitié, leurs bouches parlent avec arrogance, ils sont sur nos pas, déjà ils nous entourent, ils nous épient pour nous terrasser. On dirait un lion avide de déchirer, un lionceau aux aguets dans son repère. Lève-toi, Seigneur, marche à sa rencontre, renverse-le. Délivre-moi du méchant par ton glaive. Psaume 19. Les cieux racontent la gloire de Dieu, et l'étendue manifeste l'œuvre de ses mains. Le jour en instruit un autre jour, la nuit en donne connaissance à une autre nuit. Ce n'est pas un langage, ce ne sont pas des paroles, leur voix n'est point entendue, mais leur retentissement parcourt toute la terre. Leurs accents vont aux extrémités du monde, où il a dressé une tente pour le soleil. Et le soleil, semblable à un époux qui sort de sa chambre, s'élance dans la carrière avec la joie d'un héros. Il se lève à une extrémité des cieux et achève sa course à l'autre extrémité. Rien ne se dérobe à sa chaleur. La loi de l'Éternel est parfaite, elle restaure l'âme. Le témoignage de l'Éternel est véritable, il rend sage l'ignorant. Les ordonnances de l'Éternel sont droites, elles réjouissent le cœur. Les commandements de l'Éternel sont purs, ils éclairent les yeux. La crainte de l'Éternel est pure, elle subsiste à toujours. Les jugements de l'Éternel sont vrais, ils sont tous justes. Ils sont plus précieux que l'or, que beaucoup d'or fin. Ils sont plus doux que le miel, que celui qui coule des rayons. Ton serviteur aussi en reçoit instruction. Pour qui les observe, la récompense est grande. Qui connaît ses égarements? Pardonne-moi ceux que j'ignore. Préserve aussi ton serviteur des orgueilleux, qu'il ne domine point sur moi. Alors je serai intègre, innocent de grands péchés. Reçois favorablement les paroles de ma bouche et les sentiments de mon cœur, ô Éternel, mon rocher et mon libérateur. Psaume 20. Que l'Éternel t'exauce au jour de la détresse, que le nom du Dieu de Jacob te protège, que du sanctuaire il t'envoie du secours, que de Sion il te soutienne, qu'il se souvienne de toutes tes offrandes et qu'il agrée tes holocaustes. Pause. Qu'il te donne ce que ton cœur désire, et qu'il accomplisse tous tes desseins. Nous nous réjouirons de ton salut, nous lèverons l'étendard au nom de notre Dieu. L'Éternel exaucera tous tes vœux, je sais déjà que l'Éternel sauve son oint. Il l'exaucera des cieux de sa sainte demeure, par le secours puissant de sa droite. Ceux-ci s'appuient sur leurs chars, ceux-là sur leurs chevaux. Nous invoquons le nom de l'Éternel, notre Dieu. Eux, ils plient et ils tombent. Nous tenons ferme et restons debout. Éternel, sauve le roi, qu'il nous exauce quand nous l'invoquons. Psaume 41. Heureux celui qui s'intéresse aux pauvres. Au jour du malheur, l'Éternel le délivre. L'Éternel le garde et lui conserve la vie. Il est heureux sur la terre, et tu ne le livres pas au bon plaisir de ses ennemis. L'Éternel le soutient sur son lit de douleur. Tu le soulages dans toutes ses maladies. Je dis, Éternel, aie pitié de moi. Guéris mon âme, car j'ai péché contre toi. Mes ennemis disent méchamment de moi. Quand mourra-t-il? Quand périra son nom? Si quelqu'un vient me voir, il parle faussement. Il recueille des sujets de médire. Il s'en va et il parle au dehors. Tous mes ennemis chuchotent entre eux contre moi. Ils pensent que mon malheur causera ma ruine. Il est dangereusement atteint. Le voilà couché, il ne se relèvera pas. Celui-là même avec qui j'étais en paix, qui avait ma confiance et qui mangeait mon pain, lève le talon contre moi. Toi, Éternel, aie pitié de moi et relève-moi, et je leur rendrai ce qu'ils méritent. Par là je connaîtrai que tu m'aimes, si mon ennemi ne triomphe pas de moi. Tu m'as soutenu à cause de mon intégrité, et tu m'as placé pour toujours en ta présence.